Na we, ihe ada wo na we irijo. Na we ke no igbe se ba no bi na wo de gbe gu wa de ki na we na we ba ni na na ri ni gba de gbe. Oyi gu wa de ba na. Ze we o no no ba no go me na. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about the one wey I first do before, the man wey say him wife dey go dey jogodo for road work. So na the woman come come out now, come clear the air about wetin really happen. Say the man tell us the opposite. Say she wan come talk the real truth, how she take go the road work, everything. Make una listen, my darling people. Ene, owo ni e, e no werere. E kere ne wa de wa de fa. Every day by day, you wa e, ya ti kere yi ne. O we ni ti kere iwe. Ikwe, o da forty ne. O ga forty, o ga forty ne ni iwo ma wu. O to gbe wo gbagbe wa. O da no we wo o ri ya. Ife wo ho. Iwe, u we ni ma wo ni na wi ma e. Ere ni re ba ni. Iwe ye ha, Italy. For this life, you can never do well with you. Iye me ta. Ogbede be iwe ya mu we na. Unless e no mu we ria, o do leji. E no ko oro e. E no ko ki aro e. Ni ata me we, ti me wo ti ya ni. Me lo do ni. Igbo na ijoba na. Egwana na we ye ji winu kpo a. Ijo. Okay. Wa we no ba ya ke la New Year. Wo. Eba ni, ina ni ni ajo ni ona. Iwa le no, ina we. Mommy Yori ask am say, "You still dey go road work?" She say yes, im dey go. Im no go lie, she still dey go road work. Ina na, ina we ina ni jo, ina we no. Sa ya me we, o ri o me. O mo no sa keki. Ana, ina to a he me na e, ni a wo ma ni to. O sa ke me, o ri, i ni a ri ni na. Ima idele wa bu me bu a, emi a se no ta ma me, oro me re re, na ti ga na we. Ifa o ma sa we, ide me le lo gba no ma o sa, o yesu na we le le. Na we, u wa deceive me. No, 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 deceive me. Na we, si na mu fa si yo. Say na person wey know God, na she be. But this man deceive am to follow am, say he deceive am. Ki lo wo mi to ta. Mo na wo mi na we jeje no. Relationship na zaga. Na we ni ki ayo ga ji na we da. Ni tele wu ma wo sa. Ona wo na ge ni. O ga ipa wo wa. E no ti ya ri, e no ti ya, e no ya ko ke. O ya ri. O gboro aduwo. O gboro ma wa ge. E ni e ke ni e ke. Eni na ya na wa, ukun we ta wa mu na, o si we na wa gbo wo na. Na se wo. O ma to ame na ni gbo, we ra ti na. Ino ma ri we ni gbo ye ko wo. Tube na, o ti me ni la no da he me ne ta na. Ona, e ya se no ta be, o ta mi me gbo ti me ya se se gbo ni, o pe ya se se gbo ni. Ona ri ye, ona ri ye kele no ko. Asegbi, asegbi je, asegbi ra na ro ye ya fefe. Ugbo to ari oku. O. He say this man begin dey insult him own family and the mama, everybody. But this man talk today, talk like say he na saint o. Na wa o. Ya, o, ya no wa, no wa e we be dero dero no we, I want to marry you. E to re to marry. Ore do e no pa. E to re to marry. O ko no me. O to ta wo ni gbe we. O pe ata na o we ti ya marry we. O ma yo be careful. E to re do marry. Ore do e no pa. O ga ne fe ko. Ya da he no ta. O we na to chop and go. Na to chop and go. He say if the man dey make call, him go dey listen. The man go dey tell him friend say na to chop and go. He no come, come stay o. And Mommy Yore be don even hook the woman up, the guy up with another person. Mommy Yore, you can quick trust people o. You can quick trust people o. This one na one chance o. Thank God say the woman never start to dey follow am now. If they talk say he need woman wey go wipe away his tears, whereas na lie lie him be. Na wo bia. Na wo bia na. Ni ma no mo ni gugu. Na wa, le no for say the woman ever. Mo nya wa. We me, We, eme ke no ye, uwo ha ya ye. Wa do tama me, we, u ya do logo no wa ni ge. Una mo ya so ni. He said the man no get where he dey sleep o. Na inside bush. Na he even carry the man enter house, make he come dey stay with am o. Ede no re ni, ede no gba 2 months. Ede no re bo le je ni e pa. Ore we ene to, ene no lele ne o bi o. O ma ti bi o na re ni o na pa. Ore ni o na pa ni na e, o re te na ye ni je. O ko re to na ye. O na gwa lo lele ya, o na gwa lo wo ya gbe wo, ya gbe wo, ina le ke. Ya u na ma ni. He say as the man comot, e no still pain her. He still dey find how he wan take kpeme her. Na that one come be the thing. Na she come dey run for her life. Nya gbe won, nya gbe won, ize le, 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 le. Ina ri gbalugbe. Ise wa ni na, abe ni na kuwe. Igba ni je wa ni, abe ni na kuwe we. Ni, ika ize gbe ni. Ni ya ka ngere to ki ni. Yo mana ifi wo ye, ize gbe agbe. Igi to wa me na kono ba yu ko me bo mi na uda. E ki na ni, igba na ya me gbe ni na we ro mo yo. Dewe, uwu na no bo no me na na. Ibi me ma mu. Ibi me ni di me. Ike ti wa do wu ko ki ya no ma e me. He say this man dey wan kpeme her, and so he go dey look for am everywhere, make he kpeme her. And her own children never grow. Children never know her like that. So he dey run for her life for this man. Say the man a very bad person. Na easy regbo. E na we, isi ada wo ba na we iri jo. Na we to no igbe se ba no bi na wo de gbe bu wa de si na we na we na ni na na ye ni pa de gbe. Oyi bu wa de ba na. Ze we o no no ba no go me na le na na de wa. Na we isi ada wo ye ni pa de gbe. Na we ku de ye na ye ma ni. Tegbe emi ni emu meria, o ma jere de na ko ma re ni ni. Ini agbo kakabo. Eva ta no we ogele do mu we ke una wuna uwa bege una wa le la wa. 5 days, 5 days ya le la wa, 5 days. Even with your jere ma je ki na wuna. He say, Mami Yore ask am say, na true say the man really catch you say you dey where you dey jogodo for road work, na you run enter bush. He say yes, na 5 days na e dey so. He never go where he dey work because of the man. Me wa ya kiyan. Ona park motor, ona park iwu ha. Me wa be na ya na wa re na de wa le. Ona de be le le le. He say as he see the man today, na he be wan see to go where he dey work, where he dey hustle. Na he see the man, na he your run enter bush. Imoto no mu easy. Me ma ye ke no mi la. Me ma ye ke ni la. Ibe na na. Ize je la do we na do gbisa ye. Wo wa me wo na do gbisa ye ni. Ike ogare. O ibe yo we ro wa. Agbisa ye wo. Na gbisa ye wo. Age yo mu we ria. Age yo mu we ria. O pe ji wo da o. E ye baba no di o yo ja no ro. Wo da wo. Wo ko na ba no amo bo gbo. E ka wo go fi we yo ni da wa. Ofo ni gbe no. But ugweze mata o. Ara ne mu da gi omo mana gweze mata o afe to ria we. Eze mata o aya win e case na without the truth. Ati e bobo wa to wa gwe to. Mami Yore say, dem no dey carry dey swear for person o. Make you make sure say na the truth na you dey talk. Because if you no dey talk the truth, you wan come swear for person, no go work o. Ehen. Ane run ta wa gwe zo ge wo. Ebe ya nu ta la no na ga mata. Keru kenu nu ri na gie. Oso egbe. But omo na na ga oge no o wa return igu e. Egbe ni advice we. Ma we nu e ba nu ane but o ga e mata. Eza mata wa ya win aya aya. So my darling people, anything you wanna think about this video, wanna leave on a comment for the comment section. Thank you, my ogbonge people. Bye.